Эгарде сахам сире. Эгис саха национальный кордорер эхитинра кампания телевидитигер. Сехен сире бирини корогот, ванна мини тачи Георгий Белоусов. Бүгінгі сехен сире бирим ылжыта, Олонко театрын эдер артыға ванна режиссера, Сахар Республикатын культуратын тойгуна Гаврил Менкяров. Гаврил, Гаврил, на судья Кельбикер Махтанавын, где он был бюгінгі сехен сире бириге, бейен олоғын сехниттен бияқы Сергей Тюхергердиен ыңырдақпыт, көрдістіқпыт болуықтын. Теттон, білсер жан бұғыдынан бұға менің ғане дитақпына қайдағай. Тұқуануық. Тұқуануық, те. Себдері, онын ғане үйтім рән бірін қасас кір хүлдяған. Толыру отудыкке астақ. Отудыкке. Көрері, онынты менің білбітім олығы раттағы болу. Айте, әне сонды өтшілерге үстудио нәтін. Үстудио нәтін. Айте, доғырғынан Прокопиддин, аға, қаннары ғорына дегі көстіруілгі үлден тұрыдақ бұд. Бұд. Онынен олығы оғайтын оны білін қайуе, дәбі культура тұйгына, әте, әне сө, хақа театргар үлелен, салғы олыңқа театргар көхен, аны білін режиссер болан. Жан. Себжен ұттон, бәйян тұғынан кірті білігіннер, қантан қаннақ болан, кімтен кеннақ болан. Кімтен кеннақ, қантан қаннақ болуғыда дейребет болдықтына, мен бәйін бүліттен түріттәк бен, ия мағамы, әме бүліттен түріттәктір, өлейін Каринной бүліт шәне мүнден әмін. Первый чочу, маңнегі чочу нәхелегер, ғыды бұл нәхелегер күн шерін көрбітім, түгінде 909 ылдаққа, 90-ні томаран тұмдыдығар тәрдіс күнігер. Мен кәріптер жекергенге үхіс уолы ғанынан. Ату бігі рәпі қасыға дейтші түр? Үхіпіт. Үхіот ән кіралара? Мен кіралын. Сәп. Төріпіттерін кем туа жануй? Төріпіттерім ием бәйті әме культура веріқтақ, хореограф иделяқ, ағам болан агроном веріқтақ, деген пенсияға олар олар. Бұ ән қолыбыр түліпіуінге че ватсапқыда болдында ән ағағар, статускар, ән әң қасықтың дейі жаған. Аға, дейі, әйіға кені туғыс болталағай? Аттың әзе, әзе соғыт жүйдік болы. Аттың мен қос әң мәсуені болар, жіңер, олар әң болағына бүлі ұлығын олын қоғыттары дейін істеніндіға, қос әң мәсуені күрдігі яң тұралылар. Кені майгыныр кейі әйтеген сабағалағынан, кені қос сені, қос әйтегер майгыныр әйтеген сабағалағынан кені мәсуенің тұрырын тұралылар. Оны болғанда мен әте WhatsApp бар тақарысқал көрдік тұрыр бұдым. Оны ұжыр ұтымы барын бәйім саныңын жер көрдік, оны дұға көрдік. Ола да кені әме олың қоғыт. Әйтші түрен бұл олың қолыр жоғырын? Бүлің әрігер, кеңінік білі біт, бәйтін кемер кеңінік білі біт, ие олың қоғыт болар. Бүрге мәңкерден атынан бүлі ұлығығар, үйі бүлі өте ұнтарын әңәрінен бүлі бүлі ұлыстарғар кеңінік білі біт олың қоғыт. Өксі күләғыл өксі бүліге үлілі ұчыталығы сәхен сәппен үлдәстен, кені олың қотуын, тойығын үргетін, қоғанларын, алғыстарын, сұрынан ұлбіттен. Түнік нұғышынай үлілер кенегелерге рекітті кейрі әтдер, әрі-әрі архивқа білген даңы көстілік. Оны мен бәйім көрдіғық болуын даңы дәрі әйлім тиелігі. Көрдіғық бін нада. Бұл мандаса көрәшілер көрінілдіқтіні көрдіғым дейін тұлғы берерімді. Олата олың қоғыт бұл бұтың, олың қоғыт театрға кейді бірін мәне ғабыл бата қалды. Маңынық. Жаны қайдақ бастан оны ән өйді өйтің. Мен өсі көрін ағырар бұттақ бұн ән олық оғы жаңын олың қолығырық. Олата олық қырағаттан бұлла. Маңынық. Арай бұже ағырту оланыдан аппаңынатан арер, аналағандарын артып бұрығын атылған келдеққа, айылылығы далақтақтар кемнаға біттірейден кіретші көрдім. Дара біт бұрудайды көр түрі туыс боларын деп біт түйәнім оғалығандар төркілер құдыне үлі бәйлермен үтелір ауылдары. Жә ұнтан олың қодың олың қо сәхәнің сәхәнің.
Фольклор, эгидер, олок, кредах петен, десят, сас петен, хестубутом. И я магам, чаврага хуре телерете, агам охухай хуриен бирбите, нек, келеккете трекке бирстернисине. Эдэр бирете мин, десят игар, охухай дабутом, антон нелегар охухай дабутом, онна бирисил бутом, онна Манныкынан бирисилы кахайбетен, оғаған атыгар. Да, шугайте, онна хайдара манын директоны кахайбетте ханабыдым. Хин туарата бұлдық күрдікте ханабыдым. Бұхылақ, то чатауғы ол хэтта астағы бір бирис манчыгар. Олар дамды зигар бұдда. Мұнды тақанымды барын жабыты болу. Мен бәйбіне дүйек бүттен оқылы бұра. Ағам, әхем оқаджеттар, күйтіл нәтелдер. Агаун идёх биттен охайдир, эхеме ме корустан мая охайдир охайя кедир екеден, нар жайбан ардах мандык. Этэхджатче он кенигетон сахаран этэдди эппитни стведам, мэрэр нэхлиэгэ хэгэр эхэн күрэхтэхэн толору түйнү тохтавакка охайдир этэден ахталлар. Он это бен, если бы бир поскраан трудапн эн олонко диен бу бихакабут культуратын сирин тумун үгэхин итегарин илдисал жартынак энциклопедиик. Тече ханаан если бихакардык. Тече мин бен тус санам тус эти мере бу бада гадетан кистел бу бада гадбах сирге ахтлар этиллер сана болар. Ону мин хэпсю хэвин олихнети. Коскунан тахар бутун болуган, махан тахар бутун, ханда бутун ах бутун. Атан онну кирдик. Той таха саха чинг бейдин сахалы итите востон воска берилен келлади. Холу бура бу. Эбешке була солохтонун нине массава юрахтахин тарганын нине терапют болун, эхэта эбэта болун, карагону Батыхынлара жан әтен үйретен такая хырттақтар еді. Ол үйретелдергер үліға сұхыраллар, шиыры туымы әтелілер, өйттөтелілер, үйретелілер, такаялар, итағал туғынан көпшелілер бұдда. Ол барыта мұндық әті бұхытын әтелілі әді бұд, онтан олонқы ол барыта түмілі бұд құдуыр үстіндай айымдеті болар. Ол барда түмілі бүтін айтады. Ол барда түмілден образтанан, персонажтанан, сюжеттанан, действияланан құлы бұрады. Прямой речі құлы бұра әтәр тылынан, тоқтанан, тойып бұл, үрі болын. Тоқ бар сақат өйді бүлі, сері туыма, итағалі, олығын жағығыр, сері майдықта қайдақ тұттара, қаптара, тоққа итағайыра, қайдекке тұран алғы соңырыры, тұғынан ағатара, Тух пара ворота ланкового рудладжер. Тен бу артистский институт юренин, артист юрар. Ола тен оскула юне хаджангун туте тен ханна бранин билдерете. Обсина артист идетин талабин дарамутин. Тухтага. Налах тяхаджере. Мен артист болак бун ага сас пар багар бодам. Артист болар эб минде мен анна сана алым бодам. Онна драм кружокка күйске үлүү янжарктан бодам. Чочо ортосколотын ихинен мүлі драм күржокка Светлана Ивановна. Антон Боллана бүлі гимназия теркейдебін. Онны ме драм күржокка хаджабын. Бүлі ұлығын егер терілілер театральный фестивальларға күттен бастың әркей харуылы енден номинацияларға енгілауын. Онны Боллана ол хаджаммын, мен шепкенгі тұтарса барықпын барам. Тойтақы Шепкин ден
Ну то артисты дадин кхата оннора бар курдук хатар эдебили барда. То есть ха агики ханга икидинчалла ханга төрттөнөдө. Ол аны төрттөнөдө лик арылла да лик болу эбетер арылуу болу аны шуга мандык кеңге гага сөйдүк тарганы билди бекедер болу. Колубура ого жамын билбедет. Ол курдук билбекевин 11 клаха бу манна коракка калем мен республиканский лицейге битер арыгырттым. Онна хадара жылга хетиминен эбетеду хадага бизду хат театрын артыга жараханы мени биш бахлайбы кытты билистим. Жараханын ол биш сам барам менеттен багаханабын шепкенге турса барык мен багарабын дедим. Аны кене билген хат театрына бороңор бат бунден акылбырына бороңорон республикаттан артист болун багалага колору мунден набороңорон кастинг курдуктерен баран сыйен мынык таланлан гитара бит боллагына билин нук вакыт деди. Бүтэхин кидин чекке хыллаха бу те эркенне Дмитрий Шадрин нагы инүрүнүн келби боллактарына билин чугаханын нук вакыт деди. Анан эм бэн барангын туттарсар боллаханы кире хынып аны ол туттарсан киренген нутчу группа теркирен нутчулы беренден нутчатыллах кехикелен хахахери дахын нутча театр эвлелен хуат ойта хахахери дахын хаха театр эвлелен хуат ойта нутчулы берих дахын деди. Шук бадым он гарам бирде. Он этте. Бу манна бу хага театр ялдар обуду. Бу манна солунгор агихи дем бар деди. Велаган да деди. Ох дедим. Ханда исти бадам дедим. Олон нар тиси да тер биретеллер деди. Дуа ден сохиддим. Дуа курдук агихи га кит бидим. Эддеттен холу бура агихи га кирем бин артист болом ден мага хана хуат. Онда менен я олон ка театрын туна неме билбедим. Олон ка театры ден чылырга аңа документенен тарилтте быхытынан оформляйсы кымбыт кеме буллади репертуар мынык театр курдуг эле лийлик кеме бу ол эмнеме билбедим онун хака театр көрүлүлекмун багарамын деген багана алатым тока фаяга киремин артисттер карткаларын көрө көрөмүн отуру мүмөшүнү мандайынан метериети майынан туруйн деп мен ыраланар эдим антан бул аны агикиге 5 жыл беремип бит онун үйөрүнөн бүтөрүп бит ана алынка театры театр курдук атагар туран бээте спектакльдинен үлөтүн агаланыр экенбеде кандар интерехи кебидим тоойтака бээм оордак бүттен олонкондон жерктен наамде кандар интерехине болсу эбиттен мен анаабыдым онун бүтөрөр бит саганы бихини курсунан бары олонка театры кирет дебиттере кандай бүйөрө истебидим ороктор кандар сонюя истебиттере онтон бул аны бүтөрүп бирин кенттен үч эре болумбуда олонка театры кирип бит мен Павел Колесов онун Юргена Маркова болун кандара беле теңге итилден барын теңге жакбыт деген анаан баран арак саңал болупбут кандар бээтеме комолтола курдук эде онтон бир жегер барбыт олонка театры эме хака театрын жегер бар деп атчуларга олин токто кохан окуучу бат теңге эле лий жабыт онтон хака театргер по совместительству деген контракт баттаган эме артист эелебидим 5 жыл элебидим 2019 кылы онтон билейин бул олонка театры өксөкүлөөкше атынан нороттор догордуулурун жетиер кантиен онуна лихамсый жабыт мына олонка театры эдер театр жатакка 2013-тен бээте аңа репертуардынади олата эхил аңа 10 ылы болор 10 рахастанар репертуардан буда онун жетакка берт кохана сетигилердак күрдүрлердак театр болон турур билейин таздой дуга ыңырылан золотой маска икките баран келилибит театральный мировой театральный олимпиадага ага эрин атыттан бээбит баран кыттан келбипбит тигурдук этедак кең кардыларынан айдыы деке баран ер театр тун олонко диен хинбир тун аридааны атын театрдартан уурату боллага дээпте бу хинбир билин учулай така специфический хос э онтон саха театр диен бу бихиги сахабыт серигер театральный искусство отто бихиге болбут буйр булгаттан намокка килбит театр буллага онун үчүн бати күлүлүү хижаңын зиңер то хаалыктын чепите буллага эм билин кемсимеккин ду диен эйдебин имбир ода якало олон коло холора ребит олон кону багара ребит то тоо така
Так,
кулун тутар үйс күнттен. Кулун тутар үйс күнттен. Анны көбітті. Чоғынаттон, бен хамай қолуы үлелер кеттен сөбдүр қартына қаннығы. Айы қолығыр үлетін тосия ханығынды бәйен. Мен қаддара жүддақ критичіне дік сығаннауын бәй үлелер бір. Әнті дегенден үме бәйеді қоған өріттірдәқ. Или перфекционистен атырар. Үйрүйх дейлдереме. Көрөбін, бәмілілер бін, онына тораттан көрім барам бұн. Әзіне маннық күні қа әбәді. Әдіне маннық ханғырық бұн әбәді. Маннық тұттуқ бұн әбәді. Өнің күм матақ бұн, енігім матақ бұн ден. Бәмін критикалан тақы бұн. Атын айымне маннық толору айымны күрдік көрім мен, оу, дегі жуға ебеттен, қанда анап бәппен, өте, көған бай бірі өчікә, ажынат. Оның білігін, қайдыңығы дағыны, қайды келіні бұден, әтір кәң бұға. Әтір кәң бұға. Онтан, айы ұлғыр ауына бұққын, жон әргет оқ сейрі қолы бұр, майғына бұққын елдер Қаған бар қанды бар кейдер. Қаған бар қанды бар кейдер. Сәрге әбіттер, қайға бұттар балылыр. Оны бір атын өріте хата батақ, көй батақ дейтшілеріме балылыр. Қаған бар ұндық. Бір жон ханады қаған бар кейдер. Мен бәм жайы ұлы рухылыр бар. Оғырдық біттен істер үргетім бар. Оғырдық біттен істер үргетім, әрі мен көліне ұлғанның істеп әдіқтір әбеді. Бұл кемін әғі кені әбді? Мен біле ұлған ұбайдырдақ болымын білер әбді. Ұбайдырым істелдер, оны заңға істепім бұл меніме. Лейін, әдәрі мен бәміме көмір оңыстан кенергаларын оғырдымын әлбақты лағытым. Әлігім күлубын ғанатығар білу культуратың кейінігер сығынаға әлбақты лағытым. Паларына жүзді ағытты күтті бұдым. Айы олын ретінен? Айы олын ретінен. Владивостокқа океанлағар кәтеген күтті лағытым. Айы олын ретін. Олейін бәбір ғандара чугас күрді ғандыр кейін бұ. Оны Марианна Скрыбыкиналығын біз самбаран маңнегі бұд үйтігі тоқтенеді. Баттан ғанды ғойнарейден. Кені дікті хас кейінеға шума формейтілінен үлілі хидерді. Тығы ұғымынның тұғадан берін сөпті бәндірін. Марианна Скрыбыкина. Әнекен тесіп сөйі күтті тұға соғыс өттер үлілі хидерді. Оны ол студияға дейін мен біз сөйбетім. Оны үйтті. Әнар тұс өріқті ақында деді. Абу бұл бұтар әмін дедім. Баттан қандық үнерейден оны маңдегі үйдіген дейді. Баттан маңның үнерде дәмді. Үнтәкіданық баттықтақпын оны қойу ғылын олық сақсайын үнерде дейді. Оны айы олың туғынан кейін ұстары дебін. Оны әмбастыққын сөбөбет. Натуры көбінен кастинг тәрияғым оны кәләр дейді. Бір шөй кейінеме, мені яның дейді. Оны тұл Никита Жуков дикті сақсен кейінен тұтты еқіме бір олық қоттын. Кейіне егетер путевкен кәрете болыр бұла. Үші олық бетті аға кейіне. Оны ең олық оғы қон? Оны аға, үрбек келіақ, оң ұлын ара түйір. Оны өбіт, бұйыл оң ұлы болар өбіт. Дикті аға сұғы ұлы бұта. Письмо будущее үтіліне! Құрыйын демеға? Сұрыйын. Тәне? Сұрыйын. Менен сұрып күн күйтерді күйтер болды. Ғане ән бұ арты селеті мегіна бар қолы бұр. Олық, сөз бірігін толыр оған дейін ұйын. Чу умну бухун, умну
буппун, утуй буппун. Чем мне те, эпидем буду кине гахуллаган. Энесе, ну чё ты так азушка аварган, ага. Ушкаган карты кепсерети, эн кинедер гахай хангаранду че рекламар гахангараган эти бир. Мультфильмнер гахангаранду тэ идне улеварети чахгар. Эсне булла не бэм. Белете меппинен. Кинега улебер оролон ябупунагар коласпун киллер битүлем. Элбе. Котан аспа депс. Болу болу. Болу анду болар. Алуура. Мен бэм көстөппин рэре персонаждар мен колас фунда нагаралар. Ну, бәте ми тоспа жүрдәк умсугутулар интерегене биле. Тойтаха колас кынуларатан кене ол атын кехе атын арттыг сонжа бутын характерын кенені гітті тәнгі жүрелән хайгыш бәте тоспа умсугутулар бай. Бұ хотарутақ қықтақ хотана севереден кенеға ағыс кехене аңар бұдым. Оно каз бидилерин уларда не ханда чоуна. Уларда не хабин даганы, он на там биле хорох персонаждар кине нерунда кине биде хегер баллар оно тен кола хана нангары кахеп мод. Бен бен кетте кепсе пит хинам бар. Ол нукурдук эми бирүле Степан Бурнашов айттаген кине де эми бухул тахтах. Буланга бар, ол кинага ми бен бен кетте кепсен тұрауын. Чекте ба интерене байы. Онутын, эсе біле ән том бұ инстаграмға да сыранисан кәкен көребін онына, ән бұ айымилыр ағаған. Джияғыр олар оңын, бұ оғын истерге оннар үшуі байды кинеге хақылға ағаған. Ити айяқа ми бәйяғыр оттан дұ хүйіні берер, дұй бетерен бұ оғыларым истулатынлар денген анаминен ағағанды. Оны мен тоқсы ғана бұдым. Ғаңе маңық ағыр болланы тоғы бейеғі радияға ана менәні менік ұлы бір айымнелер ағы кәлбәтейді. Бейеғі ұлы бір Кирилл Хемені, Маргарита Борисова кәлен ағылдар өттен бейеғі тоқы кәлен. Мені мүсігірі бұны әте радияға кәпсәнләрі, сәхінләрі, артистар ағылдарын. Мен қағанлары Әңірі әді бұттыра, но... Анатолий Павлович Николаев түгілі ағақпыт олы бейеқа. Дәғі шөй бұл әйінәнде. Мен өмсігірі бұн. Қағандар әңірі әді бұттыра ғынан барын, қандары білеме аттырғыдығыр атан тапсы батақ бұт олығын атан кәлбәті әм, но өкентің ғыбап болаға бұт өсті бүттірі болуға. Қағандың Оны не бейін тұспы. Қоғаны қоға біттемін. Ағайсыр бақын көрешілер бақын де. Жон әргер, істелілер, көрелілер. Туғы көрді бәп болы қатырдым. Ютубу, осыны телефон тұттар бәт болы қатырдым. Тұппат таңы, көрбәт таңы керетеді. Бері болық бұна әбәхәт қайығын. Сақалы туғамет, мүлттік туғ бири передача ду булан кадер хатыриде. Онна ол жамын биле битаңалар. Контент ага ягабет. Оно то хакылы мультик ой, то манны то турариден итик эскебете онна уруджут эти анимация оржону кытта хакылы мультиктан урухаден ту кадаган жону кытта кошса кепсете хаджудум хаябудум оно Үрдәғі үлі ләқ дейбіт тірі. Аға әлбәқ сұраны, біремені, еддір. Қадығы ғырған әбіт атамма дейбіттен қомылтылық түгенге тұқтен өйттен кәлбіті. Оты ұзғышқылыққа өпті бәлім бар мұлтиктіріден. Оны ұзғышқалары ғыджамын үші бір өйттен кәлбіті күспін бәйдің аңардық бұн Бәйдің өтшауына кені интереге сөбі күлатыр бұ. Бәйді аңарар, онында аңар бұтын істер, білдір мүлтеге қолу бұры кені аңатынан аңарара сөбі күн интерегіне ұңсы күтулақ болып бұ. Сен байым меген қоматтың? Әппен. Алан әппетін үрдінен тұлбын істебәкке қанна бары сұрыттың? Мен әң құрдық болғын барбын, қарсың.
мен куру корсун болбадакпына. Симба, корсун болу куттал сугур сиригер соруян сылжи болбадага. Отан куттамакан батта. Бүгүн куттанмадым. Кычыкты да. Эйген сүтеремди. Ого, улахан жанары мен куттанатта. Тебинде тукаре. Туко. Эйтен киен аларарды куттанбуттара. Эн ага кыттан бары куттан аллар ноко. Айя! Ага, я! Король Лев бэхэта че тох? Терега тох, азиатская тох история. Эбитте? Ага, китайская ду, корейская ду мультиктан. Әлірі сөйхен ұлбыт историялар бұлар де Диснейдер. Ол ең болғаны бейі қачуғас азиатский философиялақ ба. Оны те хақалы тұл бастағып бұтар. Жүрдіға жүйді олар бұта олық бәді хақалар оңыр бұт мультиктерін көрді болан тақығыда. Оны бәді әрбі әрбі әрге әбіті, бейірі әбіті толыру ұзу шықалаң ден қасты кейі көрдіш біті. Оны еті күрекі минутыны кәй бәт кәртшеге төт күні бұға оңыр бұтым мен күзпін ханғанда. Атан олық төрт күні бұа, күні күнінден оларан болып батақ, бұйыс бұла бұла. Олы хен әте, үнді ағы дегір сыралақ. Аны сөте, ұрғыданыр болды, аны кәме бүреме тәс шатардылың бірі бұа. Әге бейт. Атан, жек әрген тұғынан сүйілі кәпсәрі? Кәргенің қайды өйдіңі, атасы ола, қас оларда құты? Кәргенім үйәе бүліттен түріттәқ, Мария ен. Ийетінен әмі артист дөй бітір ғолықты? Ағоқ, кенде тұлы үріқтақ. Күтай тұлы үріқтақ. Білейін, пауқу доларыр, онлайн үліләқ. Үш оғылақ бұд, ұлаған күз бұд. Әттілің бұйлағығын толар. Асқола үйірінер қай үйе. Асқола маңында екі ласқа үйірінер. Онына екі сөйіс оғылықты егерелер. Ұлақ Үстерек. Үстерек. Бұйыл төттерін талып. Себе жай көрер бәу лақтар әзі. Дейтші өнір әлбі қолағы әдір аға бүйк. Себе өттен жа, бұ әдір артыз кейі өттен баға ханаң әлбі қаға ұлайды. Хамы бұ айыр үліғар туы бағарың әді бәйен? Мен қастығаны олың құны толыру-толырыр бұлықым бары. Қайда олады? Қасымы жастақ тағыны, қасымы күннақ тағыны, олың құны түннақты традиционына толырыр болықым бар. Орол бұл бадақ. Еті олың құй егер қастыр ол бар. Еті олың құй егер бәдір тұспыр ресуралақ, бәдін қаддық тұрыр ғынан. Бейі жатыр бұдығыр ақсақалар балыр. Тимофей Никандыр Прокопевичтен қасымы көліуіні той күсуту олың құтылыр отчылыры итен ұхуян тағар бұд ұхуячы. Мен кене қабілейін жарық танауын. Оны тағынан Валентин Гүрліш Исаковтен олың құхып бей театр бұдарын мүлелер кенелер күтті жүмінің шөбәләхен, кәпсетен, қолулахан. Барын әпірін бұрдық саға кәпсетен мүлінің тылынан едір. Ол бұрдық әлбақта кәпсәте қанады, әлбақта алтығы қанады. Мен білін кенлерігі тә алтығымын етілілі әдім. Үлін кәмінгер тұғынан жарықтан күнің бүлдігін? Үлін кәмінің қайда тара күнің бүлдігін? Үлін кәмінгер тағайын жебір оны маны ұхаммыта болабын. Оның тұн ұлыс Ол әме төріктер кеттен бір әлі бет жоғыр? Нүкте қаға ба ағам әме оғанлар. Бәм құлабыра жем егер бар ұскаптары, ұлған күйім орынның өнен бәм оңғыр бұдым. Оның тұн дағы кейді ұйылыр. Білген болғаны білі потребительскай олық кәлі алды де. Барыда білімге өріне. Дегенен аға бұлдыр-бұлдыр кеттен бәйті производитель болады, нүтчілі тәқа. Кені бәйті ехеден бәйтен ұрыр, бәйтен таңаған бәйті диктер, бәйтен жетін бәйті көрінер. Бәйтен бәйті көрінен батчаға дерекен лақпетті. Культуралағылырды.
билинге бу я болас хана керек кийден потребитель болан алып көрөм. Белем бу бу. Атан омук тик бидин кетен алар бут. Атан омук оңор бут эхиттен ахыг жабыт. Ол эн эте бэн илигинен тугур оңордо хана сахалы кутун орду кухуктар бугылагам э. Мен бэм эме аты бунеден. Чөй баймын духую келер баягытты. Эн хашугай деганя. Бүгүн же бүз болан келбиккер чачыан бу үлэн элбагабет театрын диен аны сүтэ кийнелер гүхулларын ул бара сүлэлерин элбахтар онтон же кайдар гынангын бүз болангын бүгүн бияка сэхэн сире бирге келген ыжыт табыккар эсирап кетем мактанабын онаттан эдер аяр кехиеха эсе даганы индигитин олог айымнылак үлэйне хамнаы ситихини онача бихиеттен баржон эйин билер хүгүриячилерин эйе хаттын эрел бир улахан бу олонко театрын кини эссе сайыннары бетин кылатын киллери деген кескил бир курду көрөбүт анан эйеха тоо бар түүнү багарабыт мактал же барга мактал болуктун күндө көрөчүлөр бит бүгүн бихиги сэхен серебири битигер олонко театрын артыыга уонна режиссера сахар республикатын культуратын туйгуна Гаврил Менкеров ылжыттаата болгомтаа тиин эсирап кетем мактанабын уонна келер сэхен серебирини эсирахтан кетехе калыр кытыгер багарабын көрсө кадири